Hai, hello. Apa kabar semua? Saya harap semuanya sihat-sihat sahaja. Ini adalah bacaan untuk energi Anda, perjalanan hidupmu dalam tempoh 72 jam akan datang yang akan diwakili melalui kumpulan 1, kumpulan 2, kumpulan 3 dan kumpulan 4. Jadi pilih kad Anda sama ada kumpulan 1, identity, kumpulan 2, values and beliefs, kumpulan 3, resistance, dan kumpulan 4, experiencing loss. Bila-bila masa anda menemui video ini adalah bacaan secara umum buat anda. Seandainya anda selepas setahun, 2 tahun, 3 tahun akan datang masih tertarik untuk kembali ke reading ini, itu adalah kerana ada pesan baru untuk anda ya. Okey, jadi pilih kumpulan yang anda rasa terpanggil untuk menonton videonya, mendengar readingnya. Jika anda terpanggil untuk memilih lebih daripada satu kumpulan, itu kerana anda mempunyai pesanan di beberapa kumpulannya. Jadi, sekali lagi kumpulan 1, kumpulan 2, 3, dan kumpulan 4. Bila-bila masa anda sudah bersedia, kita bertemu di reading anda. Hello kumpulan 1, kumpulan identity. Ini adalah bacaan umum untuk perjalanan hidupmu 72 jam akan datang. Kita lihat apa yang menanti kumpulan 1 untuk 72 jam akan datang. Apakah perjalanan hidup kumpulan 1? Mohon berikan saya kad yang menjelaskan situasi perjalanan hidup 72 jam akan datang untuk kumpulan 1. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 1 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam tempoh 72 jam akan datang dalam hidup mereka. Apa yang mereka perlu ketahui, perlu persiapkan diri, panduan dan motivasi diri. Terima kasih. Okey. Kumpulan 1, kamu ada judgment card, pengadilan. Kamu ada Ace of Pentacles, 1 duit shilling, dan kamu ada The Tower card. Okey. Dan di bawah deck kamu ada The Empress. Sebenarnya ini energi yang bagus. Saya merasakan kumpulan 1 dalam masa 72 jam akan datang akan ada sesuatu yang kamu berusaha untuk mengambil keputusan. Kamu mengambil keputusan sama ada kamu saat ini saya merasakan berada dalam gelap begitu. Kamu tidak pasti, kamu tidak yakin apa yang harus kamu lakukan untuk masa hadapanmu. Ada sesuatu di belakang yang kamu tinggalkan. Satu kehidupan. Ada satu kehidupan di belakang yang harus kamu tinggalkan. Kamu rasa sebelum itu kamu berada dalam situasi bahagia, gembira sebelum ini, tetapi ia sudah tidak memberi kepuasan kepada dirimu. Hanya memberi rasa kecewa, rasa tidak lengkap di dalam dirimu. Maka itu engkau merasakan engkau harus meneruskan perjalanan ke hadapan. Walaupun di hadapan itu nampak gelap, kamu tidak pasti apa yang menanti di hadapan. Itu yang saya merasakan di situ ya. Berikan saya pencerahan, penjelasan untuk judgment card. Kenapa kumpulan 1 ada judgment card? Apa yang harus dipertimbangkan? Apa yang mereka sedang fikirkan? Keputusan yang harus dilakukan. Untuk kebanyakan kamu, saya merasakan juga berada di situasi yang lama itu, kamu seperti dihakimi. Apapun yang engkau lakukan, engkau dihakimi. Apapun yang engkau lakukan, engkau rasa tidak lengkap, engkau rasa tidak cukup untuk memberi kepuasan kepada orang lain. Jadi ada saja yang tidak memberi kepuasan kepada mereka yang berada di sekitarmu. Nah, engkau punya jiwa yang
Engkau punya jiwa yang lembut sebenarnya. Engkau punya jiwa yang sangat mengasihi. Engkau adalah tidak seperti yang mereka inginkan. Nah, siapapun mereka di sini ya, siapapun mereka itu, yang merujuk kepada siapapun mereka yang berada dalam hidupmu, ibu bapakmu, keluargamu, mungkin juga teman, kekasih. Ya, saya merasakan lebih kepada kekasih, pasangan hidup. Tetapi engkau tidak seperti yang mereka ingin engkau. Mereka, ya, expectation orang lain tidak seperti jiwamu, seperti dirimu. Engkau ingin membina sesuatu yang lain. Engkau membina kerjaya, membina diri di perusahaan yang lain seperti itu. Untuk kebanyakan kamu, ya sebahagian kamu kumpulan satu, saya merasakan ini adalah tuntutan keluarga. Kamu harus bekerja dalam bidang seperti ini. Kamu harus menjadi seperti ini, seperti pacikmu, seperti macikmu, seperti ibumu, seperti bapakmu, seperti itu. Engkau harus berjaya seperti orang lain. Untuk berjaya engkau harus memiliki perusahaan ini, engkau harus bekerja dalam bidang ini, tetapi jiwamu tidak seperti yang mereka inginkan. Nah, sebahagian lagi saya merasakan kehendak keluargamu, engkau harus punya pasangan seperti ini. Engkau harus kawin dengan wanita seperti ini, lelaki seperti ini, tetapi keinginanmu, kehendakmu, jiwamu tidak seperti yang mereka mahukan ya. Engkau mahu memiliki sesuatu yang lain. Nah, yang baiknya di sini, wow, saya merasakan engkau ingin memiliki sesuatu yang lain. Engkau ingin meneroka sesuatu yang baru. Engkau mahu, selama ini engkau hidup dalam kepura-puraan dan engkau mahu keluar daripada hidup dalam kepura-puraan. Lihat, engkau coba untuk keluar daripada situasi ini. Menipu diri sendiri, tetapi ini energimu saat ini, 7 of Swords, 7 pedang, 8 pedang. Engkau rasa terikat. Engkau rasa seperti tidak mampu keluar daripada situasi ini. Kerana engkau punya jiwa yang sangat lembut. Engkau punya jiwa yang engkau punya hati yang sangat mengasihi ya. Engkau tidak mahu menyakiti hati orang lain. Engkau tidak mahu membuatkan orang lain rasa kecewa. Tetapi dalam waktu yang sama engkau membuatkan dirimu kecewa. Jadi engkau hidup dalam kepura-puraan. Engkau seperti tidak dapat mencari jalan keluar daripada situasi ini. Nah, sebab itu kamu punya card, judgment card di sini. Engkau sedang berusaha keluar. Ya, ada banyak hal dalam situasi di belakangmu ini. Engkau seperti punya masa depan yang cerah di sini. Engkau nampak seperti punya kebahagiaan, tapi jauh di dalam hatimu, sebenarnya di sudut hatimu, engkau tidak bahagia berada dalam situasi ini. Engkau mahu menjalani kehidupan di hadapan, mencari peluang di hadapan walaupun engkau tidak tahu bagaimana situasinya di hadapan itu. Sama ada engkau berjaya, engkau menjadi orang yang terbaik ataupun tidak. Tetapi engkau ingin mengambil keputusan untuk dirimu sendiri. Nah, saya merasakan untuk kamu ada Ace of Pentacles di sini. Saya merasakan kamu nampak ada peluang di hadapannya. Dan kamu bakal mengalami perubahan yang besar dalam tempoh 72 jam akan datang ini. Saya merasakan kamu akan mengambil keputusan yang drastik yang membawa perubahan kepada seluruh perjalanan hidupmu. Engkau mengalami perubahan fikiran, engkau mengalami perubahan. Saya merasakan energi The Hangman di sini ya. Mengalami perubahan cara memandang sesuatu perkara. Saya pasti akan ada yang tidak bersetuju dengan keputusanmu. Tetapi lihat untuk kad ini pertama kali saya menggunakan kad ini ya, dan pertama kali saya melihat image-nya. The Tower card, menaranya, saya tidak nampak ada individu yang dipaksa keluar daripada menara ini. Karena untuk tarot card yang lain,
ada manusia, ada sosok yang dipaksa keluar daripada, terjun daripada menara. Tetapi untuk tower card ini, tidak ada sesiapa pun yang dipaksa keluar daripada menara ini. Malah menara ini tetap berdiri kukuh walaupun ribut petir melanda. Jadi saya merasakan engkau akan membuat satu keputusan, walau apapun cara mereka mengubah keputusanmu, engkau tidak akan berubah. Engkau teguh dengan pendirianmu. Okay, mohon berikan saya pencerahan, penjelasan untuk apakah Ace of Pentacles kepada kumpulan 1. Ace of Pentacles kepada kumpulan 1. Terima kasih. Okay. Wow. Six of Pentacles. Okay. Peluang yang baik. Kamu ada Queen of Wands. Saya merasa, ya seperti yang saya katakan tadi, ada peluang. Ada peluang terbuka untuk engkau. Seperti alam semesta membukakan peluang baru untuk engkau menonjolkan dirimu. Memperlihatkan bakatmu. Kamu ada Page of Wands. Oh, ini sangat bagus. Okay. Kamu akan keluar daripada isu, situasi kekurangan, rasa berkekurangan. Saya bukan mengatakan saya tidak katakan kamu dapat rezeki yang tidak dijangka-jangka, diberi tiba-tiba mendapat uang yang banyak. Tetapi ada peluang untuk engkau mencari rezeki di tempat baru. Ada peluang untuk engkau menjadi dirimu sendiri, identitimu sendiri. Nah, kamu dapatkan identiti. Kamu punya peluang untuk menunjukkan identitimu, menunjukkan kebolehanmu, talentamu di tempat lain. Apa sebenarnya anugerah yang ada di dalam dirimu? Karena apa yang engkau lakukan saat ini, engkau hidup dalam kepura-puraan. Engkau berselubung dalam kepura-puraan. Engkau menjadi seperti apa yang mereka inginkan, tetapi tidak menjadi seperti apa yang engkau inginkan. Tidak menjadi seperti dirimu yang sebenarnya, jati dirimu yang sebenar. Jadi peluang itu terbuka, tetapi saya merasakan kamu berada di antara dua persimpangan. Sama ada harus mengambil peluang ini ataupun tidak. Karena keluar daripada situasi lama, keluar daripada kehendak dan keinginan orang lain membuatkan engkau rasa bersalah, membuatkan engkau rasa berdosa. Engkau tidak mahu mengecewakan orang lain. Nah, okay. Apakah ditawarkan? Untuk kumpulan 1? Apakah ditawarkan untuk kumpulan 1? Nah, bukan untuk semua ya. Saya merasakan ada di antara kamu dipaksa untuk menjadi kuat. Kamu dipaksa untuk apa ya? Saya merasakan seperti ada konflik identity di sini ya. Kamu terperangkap dalam tubuh lelaki seperti itu. Saya tidak menyokong. Saya sangat natural ya. Bagi saya itu adalah pilihan masing-masing. Engkau menjadi apa, bagaimana engkau menjalani hidupmu itu terpulang kepada dirimu sendiri. Tapi saya merasakan hal itu dalam reading ini ya. Jadi saya bacakan. Jadi ada di antara kamu terperangkap dalam dunia berbeza dengan nalurimu. Jadi engkau merasa bersalah di sini. Engkau merasa berdosa dengan apa yang engkau tunjukkan dengan siapa dirimu yang sebenarnya. Oke. Kamu ada Queen of Cups.
Four of Cups. The Chariot. And okay. Okay. Pada permulaannya, apapun peluang yang ada kamu dapat ya, kumpulan satu, peluang untuk menunjukkan siapa dirimu sebenar, peluang untuk menunjukkan bakatmu, peluang untuk melakukan pekerjaan, perusahaan yang engkau inginkan, pekerjaan yang engkau mahu. Kamu berada dalam situasi seperti saya katakan tadi, kamu berada dalam situasi antara dua. Sama ada mahu mengambil peluang ini ataupun tidak, kena ada rasa untuk sebahagian kamu ya. Untuk sebahagian kamu ada kerisauan di dalam dirimu tidak direstui oleh seseorang dalam hidupmu. Sama ada ibu, tapi saya merasakan lebih kepada ibu ya. Ada kerisauan tidak direstui oleh ibu ataupun bapa, tidak direstui oleh keluarga. Tetapi saya melihat jika kamu teguh dengan pendirianmu, kamu dapat menjelaskan situasimu, engkau sendiri tahu apa yang engkau inginkannya. Saya melihat kamu akan direstui. Apapun perjalanan hidup yang engkau pilih, sama ada engkau berkahwin dengan wanita ini, berkahwin dengan lelaki ini, bekerja di perusahaan itu, mengambil bidang ini, menjadi seperti dirimu yang sebenar. Kena sebahagian kamu, ia juga berkaitan dengan belief system ya. Keluar daripada sistem kepercayaan adat yang engkau jalani. Jadi apapun yang engkau pilih, engkau akan direstui. Engkau akan direstui. Kerana kamu ada the Chariot dan the Sun card di sini. Dan lihat kamu ada di Empress. Kamu akan menjalani kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia seperti yang engkau inginkan. Apakah di Empress card untuk kumpulan 1? 72 jam akan datang. Apakah di Empress card? Saya merasakan dalam tempoh 72 jam akan datang ini, engkau akan dapat menyelesaikan krisis di dalam dirimu. Pencarian perjalanan hidupmu, engkau akan dapat menyelesaikan situasi itu dan engkau akan menjalani suasana yang aman, tenang, damai dalam masa 72 jam akan datang ini. Ya, lihat kamu ada, wow. Saya katakan kamu menjalani kehidupan dengan penuh kepura-puraan. Dalam tempoh 72 jam akan datang, lihat wanita ini menanggalkan topengnya. Kamu akan keluar daripada kepura-puraan. Kamu ada di death card, memulakan hidup baru. Kamu menguburkan dirimu yang lama. Kamu menguburkan memori kenangan lama. Memulakan hidup baru. Mengucapkan selamat tinggal kepada keraguan-raguan, kekecewaan, kecewa kepada diri sendiri, rasa tidak selesa kepada diri sendiri. Tanda tanya, persoalan. Lihat. Saya merasakan kamu merasa sedih. Walaupun kamu ada rasa sedih, tetapi kamu akan mengucapkan selamat tinggal kepada rumah lamamu. Nah, bila saya katakan rumah lamamu adalah siapapun, apapun situasi yang engkau tinggalkan, sama ada relationship lama, pekerjaan lama, dirimu yang lama. Ya, ada rasa sedih, ada rasa kecewa, tetapi engkau akan mengucapkan selamat tinggal. Nah, untuk sebahagian kamu, saya merasakan kamu benar-benar mengucapkan selamat tinggal kepada memorimu terhadap seseorang dari masa lalumu, seseorang yang sudah pergi meninggalkan engkau. Karena saya merasakan kamu hidup dalam gelap, sama ada kamu tidak pasti, sama ada kamu terus berada dalam ilusi. Kebanyakan untuk sebahagian kecil kamu hidup dalam ilusi, kamu terperangkap dalam kenangan lama, kebahagiaan bersama dengan seseorang dari masa lalumu. Nah, seseorang dari masa lalu, sama ada seseorang ini meninggalkan engkau kerana meneruskan perjalanan hidup tanpa dirimu, ataupun seseorang yang benar-benar sudah pergi meninggal dunia ya. Jadi engkau akan meninggalkan suasana
hidup terperangkap dalam memori lama, hidup dalam ilusi. Kamu akan meninggalkan situasi itu kerana kamu ada, lihat, ini adalah padanan yang sangat bagus. Kamu meninggalkan dunia ilusimu, hidup dalam mimpi. Kamu menanggalkan topengmu, meninggalkan segala kepura-puraan, tanda tanya, luka. Ya, kamu menguburkan memori lama, menguburkan dirimu yang lama, meninggalkan rumah lamamu, menjalani hidup baru sebagai Empress, Maharani, seseorang yang sangat bahagia, emosi yang lengkap, emosi positif. Kamu menjalani hidup yang berbunga-bunga, emosi yang berbunga-bunga begitu. Saya metaforanya sebagai apa ya? Perumpamaan kepada suasana hidup bahagiamu. Kau menjalani kehidupan yang baik. Okey, jadi itu mesej yang saya ada untuk kumpulan 1, dan mesej untuk kumpulan 1 katanya kita hidup, kita ada dua dalam hidup kita ini, kita ada dua identiti. Kita boleh memilih sama ada berada di dunia kegelapan, identiti gelap kita, ataupun identiti kita, identiti terang. Okay? Dalam identiti yang cerah. Jadi, engkau boleh memilih personalitimu. Sama ada engkau berada di dunia gelap ataupun engkau berada di dunia yang terang, terpulang kepada dirimu. Kerana kita semua mempunyai kedua-duanya. Okay. Jadi itu mesej yang saya ada untuk kumpulan 1. Saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan. Ada sesuatu yang positif kamu dapat daripada mesej ini. Sudi-sudikan like, subscribe. Hingga jumpa lagi. Bye. Hello kumpulan 2, jika kamu memilih kumpulan 2 iaitu Values and Beliefs, ini adalah general reading, bacaan secara umum untuk kumpulan 2. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan perjalanan hidup kumpulan 2 dalam tempoh 72 jam akan datang. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang sudah diketahui oleh kumpulan 2, yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 2. Sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam hidup mereka. Apa yang harus mereka persiapkan, bagaimana situasi perjalanan hidup kumpulan 2 dalam tempoh 72 jam akan datang. Terima kasih. Okey, kumpulan 2, kamu ada The Fool card, kamu ada The Lovers, pilihan, memulakan hidup baru, mengambil peluang, ada peluang yang terbuka dan memulakan hidup baru. Kamu ada The Lovers, membuat pilihan, kemungkinan berkaitan dengan hal yang berkaitan dengan hubungan romantik tapi tidak semestinya. Kamu ada Knight of Swords, message, penjelasan, ada sesuatu yang berlaku dengan pantas sekali dalam hidup kamu. Dan kamu ada Eight of Pentacles dan King of Cups. Okey. Kita lihat penjelasan apakah The Fool card. Apa perkara baru yang diambil oleh, apa perkara baru dalam hidup kumpulan 2? Perkara baru dalam hidup kumpulan 2. Apakah The Fool card? Apakah The Fool card? Apakah The Fool card? Okey, kumpulan 2 kamu ada Nine of Pentacles, Ten of Pentacles dan Three of Cups. Okey. Nah, kebanyakan kamu kumpulan 2, sama ada hal ini baru-baru ini kamu sudah lakukan ataupun dalam tempoh 72 jam akan datang, kamu terfikir, kamu ada rencana, kamu ada keinginan untuk memulakan hidup baru
sama ada kamu mahu single semula, memisahkan diri daripada meninggalkan ikatan dengan seseorang, ikatan pekerjaan, ikatan hubungan romantik. Tetapi saya merasakan itu adalah risiko yang kamu ambil. Kamu tidak pasti sama ada keputusan ini tepat untuk dirimu ataupun tidak, tetapi kamu mengambil risiko untuk single semula, untuk hidup berdikari, berdiri atas kaki sendiri. Nah, saya katakan berdiri atas kaki sendiri kerana ada di antara kamu yang berhenti kerja, meninggalkan keluarga, keluar daripada rumah keluarga untuk hidup sendiri, untuk menjalani kehidupan sendiri. Jadi kamu mengambil risiko untuk memulakan hidup baru, menjalani kehidupan tanpa pertolongan daripada orang lain, tanpa ada keterikatan kepada seseorang. Lihat, kamu ada Ten of Pentacles. Kamu merasa bahagia, kamu merasa lebih seronok ya dengan apa yang kamu pilih. Pilihan yang kamu jalani, kamu pilih. Kamu ada the Emperor, kamu ada Five of Wands, dan kamu ada the Star card. Okay. Saya merasakan kamu menarik diri daripada kehidupan yang penuh dengan konflik, penuh dengan drama. Di saat kamu mengambil keputusan ini, sebelum kamu mengambil keputusan ini, kamu sudah banyak berperang dengan jiwamu, berperang dengan dirimu. Malah mungkin ada perselisihan faham, ada pertengkaran, sedikit ketidaksefahaman sama ada dengan ahli keluargamu, teman-temanmu, rakan sekerja. Saya merasakan ada konflik antara dirimu dan pasanganmu. Pasanganmu mencetuskan drama dalam hidupmu. Karena itu engkau mencari jalan hidupmu sendiri. Ini adalah jalan ke arah kesembuhan pribadimu. Engkau merasakan seperti itu. Okay. Jika engkau belum berada dalam energi ini, jika engkau belum mengambil keputusan ini, melakukan hal ini adalah energi yang akan kamu lalui dalam tempoh 72 jam akan datang. Kumpulan 2. Apakah The Lovers untuk kumpulan 2? Apakah The Lovers? Saya merasakan kebanyakan kamu ini hal yang berkaitan dengan hubungan romantik bersama dengan pasanganmu. Engkau meninggalkan pasanganmu. Tetapi sebahagian kamu, saya merasakan kamu membatalkan perjanjian untuk bekerja sama dalam bisnes. Kamu membatalkan niatmu ataupun kamu menarik diri daripada suatu pekerjaan. Tetapi lebih besar yang saya terasakan di sini, kamu menarik diri daripada ikatan hubungan romantik dengan seseorang. Lihat, kamu ada Three of Swords sini, 3 pedang. Kamu keluar daripada kekecewaan diri, keluar daripada rumah. Rumah juga merujuk kepada seseorang yang engkau merasakan dia adalah rumahmu, dia adalah tempat engkau mengadu, tempat engkau sharing masalahmu, masalah pribadimu. Dia adalah pelindung. Engkau merasakan dia pernah menjadi pelindung dirimu, tetapi dia hanya membawa kekecewaan kepada dirimu. Mungkin untuk kebanyakan kamu berada dalam third party situation. Kamu ada kewujudan orang ketiga di sini. Kehadiran orang ketiga. Jika hal ini berkaitan dengan pekerjaan, engkau dianaktirikan dalam pekerjaan. Orang lain lebih diberi perhatian, lebih mendapat perhatian berbanding dirimu. Mungkin lebih mendapat gaji yang lebih baik daripada engkau. Padahal pekerjaannya, status pekerjaannya, tanggung jawab itu sama seperti engkau. Mungkin kumpulan 2 lebih banyak tanggung jawab berbanding orang lain, tetapi engkau seperti dianaktirikan di sini. Nah, engkau memilih untuk membawa cawanmu. Jadi engkau memilih untuk pergi daripada, lihat,
Ini adalah rumah seseorang, walaupun dia merasa sedih, terlalu banyak kenangan di sini, dia merasa sedih tetapi dia tetap tinggalkan. Ini adalah tempat berteduh. Jadi meninggalkan rumahnya, dia meninggalkan istana, dia membawa cintanya ke tempat lain. Fokus kepada diri sendiri. Karena apa yang ada di belakang hanyalah hambar, hubungan yang hambar, situasi yang hambar. Jadi engkau mencari ketenangan, kehangatan di luar, di tempat lain. Ya, kamu ada Five of Cups. Situasi yang ada di belakangmu hanya memberi kekecewaan buat dirimu. Jadi engkau saat ini, dalam tempo 72 jam ini, engkau mengambil keputusan untuk menarik diri daripada situasi. Engkau sudah tidak mahu fokus kepada cawan yang tumpah. Tetapi engkau fokus kepada dua cawan yang boleh engkau perbaiki. Fokus kepada kejayaan. Nah, dua cawan ini mewakili dirimu sebenarnya. Hatimu, dirimu, kejayaanmu, kebahagiaanmu. Engkau boleh mencari kebahagiaan yang lain. Biarkan apa yang sudah tumpah biarkan. Tetapi yang masih boleh ada dua cawan yang masih boleh dijaga di sini. Engkau harus menjaganya, yaitu hatimu dan kesehatanmu. Bila hati tidak sehat, bila jiwa tidak tenang, ia akan mempengaruhi kesehatan diri. So, itu yang kamu lakukan. Engkau memilih dirimu sendiri. Siapa yang pergi, biarkan pergi. Tetapi kumpulan dua harus meneruskan perjalanan hidup. Kumpulan dua harus memilih diri sendiri. Apakah Knight of Swords? Knight of Swords. Energi perjalanan hidup. Kumpulan dua dalam 72 jam akan datang. Okey. Kamu ada? Wow. Knight of Swords untuk kad ini, kamu ada dua pedang bersilang. Kamu ada dua pedang bersilang. Dua pedang bersilang, bagi saya, dua pedang bersilang ini adalah halangan. Halangan minda. Bukan sebenarnya ada halangan di hadapan. Tidak. Cuma itu adalah halangan minda semata-mata. Kamu merasa tidak mampu untuk mencari jalan penyelesaian, tetapi sebenarnya jalan penyelesaian ada di depan matamu dan engkau ada dua pedang juga. Ini adalah masalah dari dalam diri sendiri. Tidak dapat mencari jalan penyelesaian. Bukan tidak dapat mencari jalan penyelesaian. Keengganan untuk menyelesaikan, keengganan untuk keluar daripada suatu situasi. Sebenarnya ada jalan terbuka untukmu. Tapi engkau memilih berada di situ. Nah, saya merasakan dalam tempo 72 jam ini, engkau jelas dengan apa yang engkau mahu. Kumpulan dua, kamu jelas dapat melihat situasimu. Engkau sudah tidak boleh berada di sini. Engkau tidak boleh bertahan dalam situasi ini. Kamu sudah membuka ikatan mata. Seperti itu saya merasakannya. Jadi kamu akan meneruskan perjalanan hidup. Ada kejelasan, ada message yang jelas bahwa engkau tidak harus berada dalam situasi ini. Nah, kamu sudah ada dua kad yang memilih memegang cawan. Knight of Cups dan ini adalah King of Cups. Kamu memegang cawanmu sendiri. Kebahagiaan itu hadir di dalam diri sendiri. Kebahagiaan itu datangnya daripada dirimu sendiri. Jadi engkau benar-benar memilih dirimu sendiri, kebahagiaanmu sendiri. Engkau perjuangkan hakmu. Engkau keluar daripada rasa keterikatan terhadap energi negatif, pikiran negatif. Lihat, engkau sebenarnya sangat dipengaruhi oleh pikiran-pikiran negatif. Engkau tidak nampak apa yang ada di hadapan. Engkau ada ketakutan di sini, rasa takut untuk keluar daripada situasi ini. Bagaimana kalau
Kalau aku memulakan hidup baru, apakah mungkin aku bahagia di tempat baru? Ataupun apakah aku akan mendapat sesuatu yang lebih baik daripada situasi ini? Suntikan pikiran negatif, tapi kamu saya pasti kamu akan keluar daripada situasi ini. Kamu sudah mula melihat dengan jelas ya, perjalanan hidup di hadapan itu lebih menarik tanpa berada dalam situasi ini. Nah, hasil yang menanti di hadapanmu, kamu ada Knight of Pentacles, peluang untuk hidup lebih stabil. Dalam tarot card yang lain, kita melihat Knight of Cups ni ada pahlawan duduk di atas kuda, tidak bergerak ya. Jadi itu mewakili kestabilan sesuatu perkara. Saya melihatnya sebagai kestabilan. Kestabilan dari segi keuangan, emosi, kestabilan dari segi perjalanan hidup. Okay? Tidak ada pergolakan dalam perjalanan hidup. Dan untuk kad ini, saya sangat suka ya. Karena kamu ada dua timbunan duit shilling emas di sini. Jadi apa yang menanti di hadapan adalah kestabilan dalam semua perkara. Kecukupan, kelimpahan. Jadi bukan sahaja dari segi keadaan keuangannya, dari segi ekonomi. Saya merasakan dari segi status hidup ya, emosinya, perjalanan hidupnya lebih stabil, dan kamu ada King of Cups di sini. Kamu lebih, bukan sahaja emosimu stabil, tetapi kamu lebih fokus kepada pertumbuhan peribadi kamu. Kamu dapat fokus kepada mencintai dirimu, mengasihi dirimu. Penjelasan pencerahan kepada apa yang menanti kumpulan dua di hadapan. Apa yang menanti kamu kumpulan dua, kamu akan keluar daripada gosip, konflik, drama. Jadi hidup tanpa gosip, tanpa drama, tanpa konflik pikiran, tanpa ada seseorang di sini yang setiap hari mahu berperang mulut dengan kumpulan dua. Lihat, kamu dapat Four of Wands di sini. Kebahagiaan. Kamu mungkin, jika hal ini berkaitan dengan hubungan romantik ya, kumpulan dua, saya merasakan kamu akan dapat menemui rumah barumu, rumah tangga yang baru, soulmate. Kamu akan menemui soulmate mungkin juga. Jika kamu percaya tentang soulmate, twin flame, kena Four of Wands adalah energi twin flame dan soulmate. Kamu akan bertemu dengan seseorang yang punya keserasian jiwa denganmu. Jadi jangan ragu-ragu dengan keputusanmu. Karena ada di antara kamu, saya merasakan kamu ragu-ragu dengan keputusanmu. Lihat, kamu ada Knight of Wands. Perjalanan hidup lebih lancar, lebih bahagia, ceria. Lebih ceria lagi. Wow, kamu ada di Empress card. The Empress card adalah yang paling, saya merasakan ini adalah card yang paling ceria, paling bagus, paling berkelimpahan. Kamu berada dalam emosi yang baik, stabil, kreativiti kamu sangat tajam, sangat baik. Kamu sangat fokus dengan pekerjaanmu. Kamu dicintai, kamu dikasihi, seperti itu. Segala-galanya yang terbaik untuk jika mendapat Empress card bagi saya. Dan kamu ada ketenangan pribadi. Apa ya? Pikiranmu, ya. Kamu ada Four of Swords di sini, 4 pedang. Pikiranmu lebih tenang, aman, dan damai. Jadi itu yang menantimu di hadapan dalam tempo 72 jam akan datang. Apapun keputusan yang engkau ambil di sini, jangan ragu-ragu. Apapun yang engkau tinggalkan di belakang, jangan ragu-ragu. Karena saya merasakan itu membawa kepada ketenangan, kestabilan, keamanan dalam hidupmu. Okey,
kumpulan 2, itu mesej yang saya ada. Saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan, memberi motivasi kepada kumpulan 2. Sudi-sudikan like dan subscribe. Hingga jumpa lagi. Bye. Hello kumpulan 3, ini adalah bacaan secara umum untuk kumpulan yang memilih kumpulan 3, kumpulan resistance. Saya merasakan untuk kumpulan ini, kamu juga punya message di kumpulan 1. Jika kamu belum memilih kumpulan 1, belum menonton kumpulan 1, saya merasakan ada message untuk kumpulan ini di kumpulan 1, kerana ketika saya memilihkan untuk kumpulan ini, saya juga mendapat 2 kad untuk kumpulan ini ya. Jadi kamu ada resistance dan identity. Jadi di sebalik rasa yang kamu rasakan, itu sebenarnya membawa kepada perubahan diri kamu, mencari jati diri kamu yang sebenar. Jadi saya merasakan message-nya ada di kumpulan 1. Mungkin kumpulan 1, untuk kebanyakan kamu yang memilih kumpulan ini, saya merasakan kamu selalu disalah mengertikan oleh sama ada keluargamu, pasanganmu ataupun teman-teman. Kamu rasa seperti tidak serasi dalam masyarakat. Kamu seperti sentiasa merasa penolakan daripada seseorang, mungkin penolakan cinta. Kamu sentiasa harus membuktikan keupayaan dirimu, membuktikan dirimu. Jadi kamu selalu dituduh. Kamu selalu merasa dituduh, seperti itu yang saya rasakan. Jadi dan kamu berada dalam persimpangan, sama ada harus menghadapi, karena saya merasakan ada di antara kamu yang dibuli ya. Dibuli, dipersendakkan, diperkecil-kecilkan. Jadi kamu kumpulan 3, kamu mungkin berada di persimpangan, sama ada harus menjalani situasi ini dari sisi gelapmu ataupun kamu menangani isu ini sebagai seorang yang baik. Percaya kepada Tuhan, yakin bahawa Tuhan itu sentiasa bersama. Tuhan memeliharamu. Seperti itu energinya ya. Jadi kita lihat apakah energi kumpulan 3 dalam tempoh 72 jam akan datang. Bagaimana perjalanan hidup kumpulan 3. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan, menunjukkan situasi perjalanan hidup kumpulan 3. Tunjukkan hal-hal yang sudah mereka ketahui sebagai pencerahan dan penjelasan yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 3 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam hidup mereka dalam tempoh 72 jam akan datang. Berikan pesanan, pencerahan, penjelasan, motivasi, apa yang harus mereka ketahui, apa yang harus mereka persiapkan dalam tempoh 72 jam akan datang. Terima kasih. Okey, ini yang berlaku kepadamu. Ini yang akan engkau hadapi ya, kumpulan 3 dalam tempoh 72 jam akan datang. Ini adalah general reading. Jadi, letak diri kamu di mana berada, gunakan kebijaksanaan untuk mengambil penceritaan hidupmu dalam reading ini. Okey. Kamu ada 6 of Cups. Energi ini keluar dalam kumpulan 2. Jika rasa terpanggil untuk menonton kumpulan 2, ya silakan. Kamu ada The Chariot. Wow. 6 of Cups adalah energi masa lalu. Situasi masa lalu, perjalanan hidup masa lalu, ada sesuatu yang berlaku di masa lalu. Ia juga menunjukkan soulmate, ikatan dengan pasangan serasimu, engkau merasakan keserasian, mengenang kisah-kisah lama. The Chariot, perjalanan hidup, sesuatu yang berkaitan dengan kenderaanmu, kelancaran perjalanan hidupmu. Oh, kamu ada Four of Swords. Apa yang sedang berlaku dengan kamu ya? Kita lihat nanti. Dan kamu ada Two of Cups. Nah, saya sudah mulai merasakan ini hal yang berkaitan dengan lebih besar kaitannya dengan hubungan romantik. Kamu, ya, ada hal yang berkaitan dengan hubungan romantik di sini. Kamu mungkin akan mengalami perubahan besar dalam hidupmu ya.
Apakah Six of Cups? Situasi perjalanan hidup kumpulan 3 dalam tempoh 72 jam akan datang. Apakah Six of Cups? Six of Cups dijelaskan oleh Six of Cups. Sesuatu hal yang berkaitan dengan kebahagiaan masa lalu, saya merasakan seperti itu. Ten of Pentacles, Seven of Cups, dan the World card, Four of Wands. Apa yang sedang kamu lalui ya? Kumpulan 3. Kamu seperti dalam situasi memilih antara dua perkara ya. Sama ada kamu seperti tidak dapat membuat pilihan. Nah, ini energi yang terbesar saya rasakan di sini. Kamu tidak dapat membuat pilihan antara dua perkara dalam hidupmu. Jika ini hal yang berkaitan dengan, untuk kebanyakan kamu ya, hal yang berkaitan dengan hubungan romantik, tetapi tidak semestinya ada di antara kamu berkaitan dengan pekerjaan. Itu yang saya terasakan di sini. Nah, sama ada kamu memilih untuk bersama dengan seseorang dari masa lalumu, ataupun engkau memilih untuk bersama dengan seseorang, orang baru yang baru engkau kenali, tetapi ada perbezaan dua dunia antara engkau dengan dirinya. Nah, perbezaan dua dunia saya melihat di sini, dia mungkin berada di daerah lain, di negeri lain, punya perbezaan agama, cara hidup, tetapi engkau merasakan dia adalah kebahagiaanmu. Dia adalah soulmate-mu. Kamu ada Four of Wands di sini. Dia adalah sama ada dia soulmate ataupun twin flame begitu. Energi yang saya terasakan di sini. Jadi kamu tidak pasti harus berada di mana saat ini. Nah, kamu berada di antara dua perkara. Saya merasakan ini energi semasa ya, energi terkini. Ada di antara kamu, ini adalah energimu. Ada di antara kamu akan berada dalam situasi pikiran ini dalam masa 72 jam akan datang. Kena seseorang dari masa lalumu, saya melihat kebanyakan kamu ya, kamu sudah mengikat tali, ikatan perkawinan, pertunangan seperti itu. Dan ia juga mungkin, sebahagian kamu ini adalah keluargamu. Untuk bersama dengan seseorang yang engkau anggap sebagai soulmate-mu, engkau harus meninggalkan keluargamu. Tidak semestinya keluarga itu suamimu, istrimu, ya, kumpulan 3, tapi mungkin ini adalah ya keluargamu, ibu, bapak, adik, beradik seperti itu. Karena saya melihat perbezaan dua dunia di sini, perbezaan agama, belief system. Jadi kamu berada di antara dua perkara ini untuk memilih masa lalumu, keluargamu, dengan kebahagiaanmu di masa hadapan. Dan kamu ada di Chariot kan di sini. Saya merasakan kamu akan tetap meneruskan rencanamu, tapi saya melihat akan ada halangan. Akan ada halangan. Engkau akan melepasi halangan ini. Engkau akan melepasi halangan ini. Ataupun saat ini yang engkau rasakan. Engkau sedang berusaha untuk meneruskan, bersusah payah untuk tetap meneruskan hubungan dengan seseorang yang baru ini, energi yang baru ini yang kau lihat sebagai soulmate-mu, sebagai twin flame-mu, tetapi halangan demi halangan sudah engkau lalui ya, demi untuk bersama dengannya. Halangan demi halangan untuk engkau bersamanya. Ada di antara kamu mungkin dari segi status, kamu berada di status yang berada di atas, statusmu lebih tinggi daripada dia, ataupun dia punya status keuangan yang lebih tinggi daripada engkau mungkin. Tetapi demi untuk bersama kamu sudah berusaha untuk
melepasi halangan demi halangan. Dalam perjalanan ini ada banyak perubahan yang sudah kamu alami, perubahan dalam hidup yang kamu sudah alami. Apakah The Chariot card berikan saya penjelasan dan pencerahan untuk The Chariot kepada saya juga mengesan energi seperti apa yang menghalangmu untuk bersatu dengannya, apa yang menghalangmu untuk berada dalam situasi yang engkau inginkan ini. Kumpulan 3, saya terpaksa guna dua ayat ya, bersama dengannya dan pergi ke situasi itu. Kerana sebahagian kamu ini hal yang berkaitan dengan pekerjaannya. Okay, jadi kamu menghadapi masalah perjalanan, dokumen perjalanan seperti itu. Keadaan kenderaanmu tidak mengizinkan. Nah, kamu ada 5 of Wands. Kamu sudah mengalami banyak drama dalam hidup. Ada banyak tentangan dalam hidup. Ini saya melihatnya seperti perang mulut. Okay. Perang mulut antara sesama ahli keluarga, antara sesama teman sekerja, perang mulut dalam adik-beradik, seperti itu. Saya melihat energinya seperti itu di dalam kad ini ya. Jadi kamu sudah mengalami situasi itu, tentangan daripada keluarga, tentangan daripada rakan sekerja. Dan kamu sudah melepasi pelbagai halangan demi untuk 9 of Cups, untuk mencapai 9 of Cups, kehendak hatimu, keinginanmu. 2 of Pentacles, 4 of Pentacles. Saya merasakan apapun halangan yang kamu hadapi, kamu akan memiliki apa yang kamu inginkan. Kamu ada 9 of Cups. 9 of Cups adalah hajat yang hampir tercapaikan. Ada di antara kamu mungkin sudah akan kamu capai. Kerana nombor 9 adalah melengkapi pusingan hidup, melengkapi pekerjaan yang lengkap, selesai, menyelesaikan sesuatu perkara. Nombor 9 adalah penyelesaian kepada sesuatu perkara. Jadi saya merasakan kamu akan dapat menyelesaikan apapun situasimu, kamu akan dapat memiliki yang terbaik untuk dirimu. Kamu akan dapat memiliki yang terbaik. Nah, dalam tempo 72 jam akan datang untuk kebanyakan kamu akan berehat. Merehatkan mindamu daripada konflik, daripada isu. Saya merasakan kejujuranmu, keikhlasanmu untuk bersama dengan seseorang, niatmu untuk bersama dengan seseorang ataupun berada dalam situasi itu disalah mengertikan oleh rakan sekerjamu, teman-temanmu, mungkin keluargamu. Tentangan yang engkau hadapi kerana mereka tidak mengerti keinginanmu, kehendakmu, tetapi engkau pasti akan dapat keluar daripada situasi ini. Kalau engkau inginkan restu daripada seseorang, saya merasakan kamu akan dapat restu yang kamu inginkan. Kamu ada 6 of Cups di bawah decks ini. Di bahagian bawah ini kamu ada 6. Oh, maaf, ini adalah 6 of Pentacles. Yes. Kamu ada 6 of Pentacles. Jadi ini adalah restu. Saya melihatnya sebagai restu, walaupun ada rasa kecewa daripada mereka. Walaupun ada rasa kecewa, ada rasa tidak senang, tetapi saya merasakan restu yang engkau inginkan itu engkau akan dapat. Engkau pasti akan dapat merehatkan mindamu dalam tempo 72 jam ini. Berehat daripada gosip, berehat daripada perang mulut, konflik dengan seseorang. Ya. Kamu akan mengalami kesembuhan peribadi kamu, sembuh daripada luka-lukamu. Kamu berada dalam healing proses, healing energy dalam masa 72 jam akan datang. Ya, kamu akan meletakkan bebanmu. Beban fikiranmu, kamu akan meletakkannya. Kamu dalam fasa berehat. Saya nampak seperti kamu sedang berehat. Kamu dapat tidur dengan aman dan tenang. Apakah 2 of Cups? Ini adalah penyatuan dua jiwa ya. Dan kad yang keempat dalam reading ini adalah hasilnya, apa yang menantimu di hadapan.
Nah, kamu ada Two of Cups sebagai yang terbaik menanti di hadapan. Apa yang menantimu di hadapan adalah Two of Cups. Ini adalah reading yang bagus, energi yang bagus. Jika hal yang berkaitan dengan pekerjaan ini adalah kerjasama, penyatuan, kamu akan dapat, kamu menandatangani perjanjian untuk sebahagian kamu saya mendengar ada kamu akan menandatangani perjanjian perkawinan. Wow. Tapi untuk sebahagian kamu ini adalah bentuk perjanjian dalam pekerjaan. Energi yang bagus ya. Yang menanti kumpulan 3 di hadapan. Apakah Two of Cups yang menanti kumpulan 3 di hadapan? Okey. Nah, ini keluar sekali lagi. Saya katakan kamu akan diberi restu. Kamu ada The World card dan kamu ada Six of Pentacles. Kamu akan mendapat restu alam semesta seperti itu yang saya merasakan. Akan terbuka jalan kepadamu untuk penyatuan dengan cinta sejatimu, jika kamu menganggap dia sebagai cinta sejatimu. Tetapi kamu akan ada penyatuan dengan seseorang yang engkau cintai, engkau kasihi, seseorang yang sangat dekat di hatimu. Engkau akan memulakan pekerjaan baru. Ada peluang terbaik untuk dirimu dalam pekerjaan, walaupun pada asalnya saya merasakan kamu tidak akan menjangkakan hal ini berlaku. Saat ini kamu sudah ada rasa putus asa, kamu tidak akan menjangkakan ia akan berlaku. Untuk sebahagian besar kamu ia tidak akan berlaku dalam tempo 72 jam akan datang. Saya katakan apa yang menanti di hadapanmu daripada isu ini, daripada situasi ini, daripada energi ini, daripada reading ini, kamu akan, di saat kamu merasa gagal, segala-gala yang engkau usahakan itu gagal berlaku, gagal memberi keputusan yang terbaik buat dirimu, hal ini akan menjadi kenyataan. Akan ada penyatuan dengan cinta sejatimu. Akan terbuka peluang untuk engkau menjalani kehidupan baru, kehidupan yang lebih baik, mungkin dalam pekerjaan juga, memulakan pekerjaan di tempat baru. Kamu akan berada dalam healing energy. Ada kesembuhan, keluar daripada luka-luka lama. Ya. Kamu tidak lagi fokus kepada kegagalan dan kekecewaan, malah mereka yang tidak menyokong dirimu, saya merasakan mereka tidak akan melihat engkau sebagai satu kegagalan, sebagai seorang yang gagal dan mengecewakan. Mereka akan melihat engkau sebagai seseorang yang boleh melakukan yang terbaik, sudah keluar daripada kegagalan dan melangkah ke alam baru, melangkah ke dunia baru yang lebih baik untuk dirimu. Jadi, ya itu message yang saya ada untuk kumpulan 3. Saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan. Sudi-sudikan like dan subscribe. Hingga jumpa lagi. Bye. Hai kamu yang memilih kumpulan 4, kumpulan Experiencing Loss. Ini adalah general reading untuk kumpulan 4. Jadi gunakan kebijaksanaan masing-masing untuk menyesuaikan penceritaannya dengan situasi Anda ya. Okey, saya merasakan untuk kebanyakan kamu kumpulan 4, ada di antara kamu yang masih hidup dalam memori lama, memori masa lalu. Ini masanya untuk kamu, saya merasakan sama ada ini adalah nasihat buat kamu ataupun ini yang sudah kamu lakukan, sedang kamu lakukannya. Kumpulan 4, kamu melepaskan ikatan dengan seseorang, ikatan memori masa lalu kamu, melepaskan seseorang. Ada di antara kamu yang ada seseorang dalam hidup kamu yang benar-benar meninggalkan kamu, meninggal dunia. Ada di antara kamu, pasanganmu ataupun seseorang dalam hidupmu meneruskan perjalanan hidup tanpa kehadiranmu dalam hidup mereka. Jadi ini masa untuk melepaskan mereka pergi. Sama ada itu adalah anak kamu, mungkin mereka mahu menjalani kehidupan di luar rumah, di luar daripada kehidupanmu, menjalani kehidupan sendiri, berdikari. Ini masa untuk melepaskan, engkau harus melepaskan dia pergi, berdikari sendiri, seperti itu energi yang saya dapat ya. Okay. Mungkin ada di antara kamu yang saat ini sedang berfikir-fikir untuk mau mendapatkan
binatang peliharaan. Ini masa yang tepat, ini masa yang sesuai. Curahkan cinta kasihmu, kasih sayangmu kepada binatang peliharaanmu ya. Kucing, burung, anjing, ikan. Oke. Berikan saya. Mari kita lihat energi kumpulan 4 ya. Untuk tempo 72 jam akan datang. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan situasi perjalanan hidup kumpulan 4 dalam tempo 72 jam akan datang. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang mereka sudah ketahui sebagai pencerahan, yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh kumpulan 4 sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam tempo 72 jam akan datang. Apa yang harus mereka ketahui tentang perjalanan hidup mereka 72 jam akan datang. Okey, kumpulan 4, ini yang akan kamu lalui, ini yang berlaku, ini yang harus kamu ketahui. Kamu ada 8 of Pentacles. Wow, ini energi yang bagus. Kamu mungkin akan, saya merasakan kebanyakan kamu, kumpulan 4, apa yang kamu usahakan sudah membuahkan hasil, menampakkan hasil. Kamu dapat pulangan hasil daripada usahamu selama ini. Lihat, apa yang kamu nantikan, kamu ada 3 of Wands. Apa yang kamu nantikan, kamu menantikan sesuatu, hal yang baik tiba dalam hidup kamu, iya. Apa yang kamu nantikan, nampaknya akan tiba. Kamu ada 10 of Cups. Ini energi yang sangat bagus. Kamu ada 10 of Cups. 10 of Cups adalah kebahagiaan. Kebahagiaan, kebaikan yang datang selepas kesusahan yang kamu alami, kesulitan yang kamu alami. Apa yang menanti di hadapan adalah The Chariot, perjalanan hidup yang mudah, lancar. Mungkin saya melihat kelancaran rezeki, ini adalah anugerah yang diberi buat kamu kerana setelah kamu mengalami banyak rintangan dalam hidup. Nah, sebenarnya kalau tidak mencari penjelasan pun, kalau saya tidak guna kad pun untuk menjelaskan perjalanan hidupmu dalam tempo 72 jam akan datang, sangat jelas sudah di sini. Tidak perlu ada kad, clarification card, tetapi ya, untuk lebih lanjut lagi, untuk saya cuba mendapatkan kad penjelasan juga. Apakah 8 of Pentacles? Karena saya melihat hasil usaha selama ini, usahamu diberkati, seperti itu energi yang saya dapat. Apa yang engkau lakukan selama saya merasakan selama setahun yang lalu, apapun usaha itu ya, sama ada dalam pekerjaan, tapi saya lebih merasakan hal yang berkaitan dengan pekerjaan. Kamu mungkin banyak berkorban sehingga kamu kehilangan seseorang yang kamu cintai, kamu kasihi. Kamu mengorbankan perasaanmu demi untuk mencapai cita-citamu, demi untuk mendapatkan penghasilan. Apa yang kamu dapat hari ini adalah hasil pengorbananmu di masa lalu. Sehingga saya merasakan ada di antara kamu yang sehingga terkorban. Saya tidak mengatakan kamu mengorbankan, terkorban hubungan romantikmu, relationshipmu. Karena mungkin engkau pasanganmu tidak memahami kehendakmu, keinginanmu. Wow. 8 of Pentacles dijelaskan oleh 8 of Pentacles. Jadi ini adalah, kalau saya mendapatkan 2 kad yang sama, ini adalah pencerahan. Memang inilah yang kamu dapat katanya. Tidak ada cerita lain lagi di sini. Tidak ada sebab yang lain lagi. Tidak ada penceritaan yang lain. Apa yang engkau usahakan, itulah yang engkau dapat. Kamu menuai hasil yang engkau tanam sebelum ini. Mesej penjelasan kamu akan dapat tidak lama lagi. Informasinya kamu akan dapat tidak lama lagi. Hal ini akan berlaku segera ya. Hal ini kamu akan ketahui dengan segera. Apapun strategi yang kamu lakukan di masa lalu, itu membuahkan hasil yang bagus. Lihat, kamu ada the Sun card. Kejayaan. Nah, apakah 3 of Wands? Apa yang dinantikan oleh kumpulan 4? Apa yang dinantikan oleh kumpulan 4? The Magician.
hajatmu ditunaikan. Hajatmu ditunaikan. Tidak ada apa-apa lagi yang boleh saya katakan tentang ini. Saya mendengar gambling, judi. Saya tidak pasti apa yang kamu perjudikan dalam hidupmu ya. Kamu memperjudikan nasibmu, kamu memperjudikan relationshipmu demi untuk apa yang engkau nantikan ini, demi untuk kejayaan yang, demi untuk sesuatu yang kamu inginkan. Jadi apa yang kamu minta itu yang kamu dapat. Kamu akan dapat apa yang kamu mahukan, apa yang kamu hajatkan. Kamu ada the magician di sini. Ini sesuatu yang sudah kamu idam-idamkan selama ini, kamu usahakan. Kamu lakukan apa saja cara demi untuk mendapatkan apa yang kamu inginkan di sini. Nah, sebahagian kamu, kumpulan 4, ada sesuatu yang tidak dapat engkau lepaskan dari masa lalumu ya. Apapun yang tidak engkau dapat lepaskan pada masa lalumu, engkau sudah berusaha bersungguh-sungguh untuk melepaskannya, memulakan hidup baru, tetapi engkau merasa ia amat sukar, sehingga engkau melakukan banyak cara ya, doa, mencari distraction dari luar. Kamu mungkin menggunakan pekerjaan sebagai cara untuk mengalihkan tumpuanmu daripada memikirkan sesuatu yang engkau tidak dapat lepaskan. Mungkin seseorang yang sudah pergi, engkau masih mengingatinya, engkau masih berada dalam kesedihan, ada keterikatan terhadapnya. Engkau coba melepaskan, tetapi tidak mampu. Jadi engkau melakukan apa saja cara, bekerja, melakukan hobi baru, seperti itu yang saya dapat rasa. Jadi apa yang engkau usahakan ini sudah engkau akan dapat. Yang engkau nanti-nantikan akan tiba. Dalam tempoh 72 jam akan datang. Engkau akan dapat message, penjelasan, pencerahan tentang hal yang harus engkau tinggalkan. Dan engkau, perkara baik yang engkau nantikan akan datang. Ya, berita baik yang engkau nantikan itu akan datang. Untuk sebahagian kamu, ada berita baik yang akan datang kepadamu ya. Apakah Ten of Cups? Apakah Ten of Cups kepada kumpulan 4? Penjelasan untuk Ten of Cups. Ten of Cups selalunya saya mendapat energi dari Ten of Cups sebagai keluarga bahagia, penyatuan keluarga. Tetapi saya merasakan ini dalam reading kumpulan 4, energinya adalah keberuntungan yang engkau terima setelah engkau mengalami kesulitan dalam hidupmu. Jadi saya tidak pasti, jika ini adalah reading kamu, kamu tahu apa yang akan kamu dapat, apa yang kamu usahakan, apa yang kamu nantikan. Ya sesuatu yang sudah kamu usahakan, kamu mengalami pelbagai kesulitan, dan lihat kamu ada the Star card. Kamu ada Sun card dan the Star card. Jadi kesembuhan, kamu berada dalam healing energy. Jika kamu mengalami masalah kesehatan, saya merasakan ada kesembuhan. Kamu akan mengalami kesembuhan daripada penyakit. Kamu akan mengalami kesembuhan daripada luka-luka lama. Kamu akan bangkit daripada kegagalan. Kamu ada Six of Pentacles. Kamu ada hidupmu, jika kamu selama ini kamu rasa tidak mendapat keadilan yang sepatutnya, kamu akan menerima keadilan. Kamu akan dapat menerima layanan yang sebaiknya, yang sepatutnya kamu dapat. Ada perubahan dalam hidupmu, akan ada perubahan dalam, ya, ada perubahan dalam hidupmu, ada perubahan daripada cara seseorang dalam hidupmu melayani engkau. Apa yang menanti kumpulan 4? Kamu ada the Chariot. Untuk sebahagian kamu, jika kamu mengalami masalah kenderaan, halangan perjalanan, hal itu dapat diatasi. Kamu akan dapat mencari jalan untuk mengatasi masalahmu. Dalam 72 jam akan datang, akan ada penyelesaian kepada masalahmu. Masalah perjalanan, masalah kenderaan. Kamu ada the Lovers. Kamu ada Nine of Wands. Four of Swords down.
Okey. Kamu ada roda nasib ya. Saya melihat kamu akan mengalami perubahan nasib. Roda nasib, the wheel of fortune, dikombinasikan dengan the chariot adalah perjalanan hidup yang lancar, luck yang bagus. Saya melihat luck yang bagus. Apa yang kamu perjuangkan, apa yang kamu pertahankan, terutama sekali jika kamu cuba mempertahankan hubungan romantikmu, relationship, hubungan romantikmu dan rumah tanggamu ya, perkahwinanmu. Saya melihat kamu akan dapat pertahankan apa yang kamu pertahankan di sini. Keluargamu dilindungi. Okey, jadi itu message yang saya ada. Kamu kena, saya melihatkan ini ya, kamu experiencing loss di sini. Saya merasakan ada ketakutan di dalam dirimu, kerisauan, kehilangan keluarga ini, kehilangan hubungan ini, ada risau, kehilangan pekerjaan, kehilangan apa yang kamu miliki. Saya merasakan kamu tidak harus merasa takut, kamu tidak perlu risau akan hal ini. Kamu tidak perlu risau. Apa yang milikmu tetap akan menjadi milikmu. Engkau akan dapat pertahankan apa yang engkau rasa harus engkau pertahankan. Milikmu engkau dapat pertahankan. Saya tidak pasti kenapa tiba-tiba message yang saya dapat untuk kamu yang berkaitan dengan tanah ya, ataupun kawasan tanahmu itu adalah milikmu. Jadi engkau akan terus, tanah itu akan terus menjadi milikmu katanya. Jadi saya tidak pasti itu message untuk siapa, tetapi ya tahniah. Itu message yang saya ada untuk kumpulan 4. Saya harap ada sesuatu yang positif kamu dapat dari reading ini. Sudi-sudikan like dan subscribe. Hingga jumpa lagi. Bye.